Nagluto mi gatay gamay bade nya kiniragod pong sinabawan pod gamay bade kay pito naman pod ni kabulan ni among bugoy diri ah. Perte ka gwapo gyud po ni buyag ang among bugoy gyud po. Unya nagpalit lang gyud pod mi diri animal mal og kana ragong isa ka bukag nga paan bade murag sakto naman siguro ni. Lutan man gyud pod ana nga atong baba ug umusap pod. Tirada na to karon kay medyo nindot naman pod ni kayo ang dagan sa panahon. Pito na gyud kabulan ang among bugoy bade murag dali ra gyud kayo bade ba. Nya sayo lang gyud pod na kayo naglata si Malmal diha pero galibog kung unsay gilat ani Malmal bade ba murag kana man sigurong ginabas nga kahoy bade kay murag daghan kayo ba. Pero bitaw bade si Malmal ra gyud na nagsayo og mata diha kay murag wala gyud pod tas kondisyon bade ba murag luya gyud pod kayo nga atong alhog gyud pod. Mao nang nagpalit lang gyud pod mi ni Malmal aning atay sa manok bade kay magminodo man pod mi. Pangpabalik man gyud pod daw sa pangpagahi sa alho bade. Pero bitaw bade isa ra gyud na kakilong atay na ang among giluto diha. Unya amo lang gyud pod ang gibinodo og luto bade kay wala pa man pod ta kaluto og ingon ani. Nya diri ra gyud pod mi nagluto sa among balay bade wala na ta didto sa bukid bade kay langanin naman pud ta didto kay daghan man pud tay dala unya layo pud bade ba. Mao gyud giingon nga pinakarat nga pagkaluto bade ba largo-largo gyud ni atong mga gipanglono diri hantod sa pagkahaon bade kung bate pud kay dali ra. Pero dali ra man gud pud kayo luto ning atay bade pila ra ba tawo kalag ning atay bade ay medyo lami ba gyud pud ni namo nga pagkaluto ni Malmal ning atay bade na mao gyud pud ba. Ug kung gisumulan naman galing mog luto anang adobong atay bade testingi og ingon ani og luto bade kay medyo lami man pud ni. Unya pangbabalik man gyud pud sa pagpagahi sa alho po. Unya naa gyud pud ta diri ay sinabawan nga karne bade gamay ra gud pud nang karne bade kay anay-anay man gyud pud na pod pero bawi lang gyud pud ta sabaw bade kay tig-isa pud ka baril ba. Gamay nga handa pero daghan-daghan pud ba nabusog bade naangay pud ba. Diri pila ra bag istorya.